Helo, gobeithio bod chi gyd yn iawn. Reit, mae gen i gêm fach i gychwyn fo. Ar y papur ymlaen i, mae gen i air. Ond mae'r llythrennau wedi cymysgu fyny. Dwi am i chi drio ddyfalu beth ydy'r gair. Iawn? A triwch ddyfalu. Mae o wedi cymysgu fyny, so mae'n dipyn o waith i chi feddwl. Mi roi chydig bach o eiliadau i chi. Mi roi gliw i chi falle. Mae'r llythyrau gyntaf y gair ydy a. Rwan, allwch chi feddwl beth yw'r gair rwan? Mi roi yr ail lythyren i chi rwan. Falle wneith hynny wneud o'n hawsach i chi. Da chi'n gallu dyfalu beth ydi o tybed? Mae'n siŵr falle bod rhai yna chi wedi gael o. Mi roi llythyren arall i chi. Da chi'n gallu dyfalu beth i o? Mi roi'r gair i chi rwan. Reit, mae fo'r gair. Addewidion. Da chi'n gwybod beth i addewid? Oes rhywun di gaddo rhywbeth i chi rhywbryd? Neu da chi di addo rhywbeth i rhywun arall? A bod chi di dorri fo? Chi be, mae'n hawdd iawn torri addewid. Dyna di'r stori sydd gennym ni heddiw. Mae'r stori yn sôn am addewid naeth Iesu i'r disgyblion. Dwi'n clywed y stori. Iesu'n mynd adre. Rydw i wedi gwneud pob peth yr oedd Duw am i mi wneud, medde Iesu wrth ei ffrindiau. Ewch i ddweud wrth bawb amdana i. Gwnewch lawer mwy o ffrindiau mi. Dwedwch wrthyn nhw beth addwedais i wrthych chi. Fel mae Duw am eich achub chi. A'i gwneud yn ddiogel. Arhoswch chi yma nes i Dduw anfon ei helpwr arbennig. Yna, ewch i ddweud wrth y byd i gyd amdana i. Roedd hi bron yn amser i Iesu fynd adre at Duw ei dad. Fyddi di'n frenin cyn bo hir, holodd y ffrindiau. Pryd oedd di nôl? Duw fydd yn penderfynu hynny, meddai Iesu. Roedden nhw i gyd efo'i gilydd ar fynydd o lewydd yn agos i Jerusalem. Fel roedden nhw'n siarad, fe ddaeth niwl dros y mynydd. Ond ble roedd Iesu? Doedden nhw ddim yn gallu ei weld dim mwy. Ond roedd dau ddyn yno, dau angel mewn gwisgoedd disglair. Pam rydych chi'n edrych i fyny'r cwmwl, medden nhw? Mae Iesu wedi mynd adre Duw ei dad. Fe ddaw yn ôl rhyw ddiwrnod, ond ddim yn awr. Doedd ffrindiau Iesu ddim yn deall. Ond fe ddwedodd wrthon ni. Fe fyddai hefo chi am byth, hyd yn oed tan ddiwedd y byd. Ond beth mae o wedi mynd a gadael ni? Wel, felly beth oedd ystyr ei eiriau? A fydd rhaid ni ddisgwyl i gael gweld. Rwan te, sawl un o'n chi sy'n allan fanau sy'n gry. Mae'n siŵr bod gennych chi muscles mawr, i ni sy'n byw ar fferm. Allwch chi feddwl pa fath o fwydydd sy'n magu cyhyrau? Neu pa fath o marfer corff sy'n hybu nerth, sy'n greu nerth i chi? Ond, eto, pam bod ni angen bod yn gry? Oedd gen Iesu waith pwysig i'w ffrindiau ac i'r disgyblion i wneud drosto fo. Ac ar ôl i Iesu fynd i'r nefoedd, bydden nhw'n rhannu neges Iesu i bawb, a hanes Iesu i bawb,
Ac o Iesu'n gwybod nad oedd hynny'n mynd i fod yn hawdd. Felly nath Iesu addo fyse y Duw yn gyrru'r ysbryd glân i lawr arnyn nhw, i roi nerth iddyn nhw. A byddai'r ysbryd glân yn ei helpu nhw i fod yn ddewr ac i'w bobl i ddeud wrth bobl. Rwan te, mae gen i bethau fan hyn sy'n angen pŵer neu egni o rwle arall. Mae gen i torch. Dydy torch ddim yn gweithio heb batteries. Felly mae'n rhaid i'r torch cael batri i weithio. Mae hwn rhywun peth. Rheolydd y teledu di hwn. Mae hwn angen batri, neu di o'n mynd i weithio. Fatha mae teledu hyn ddim yn gweithio heb trydan. Mae gen i heian smwddio fan hyn. Mae'n rhaid o gael trydan. Mae'n rhaid o gael trydan i weithio. Balŵn. A mae balŵn yn fflat iawn heb i rywun chwythu iddo fo. A mae gen i chi hwn. Beth agor tyniau. Ond. Mae gen i hwn hefyd. Y Beibl. Mae'r Beibl angen pŵer allanol. Mae'r Beibl angen i ni i fod yn ei ddarllen o. Iddo fo gael iddo fo weithio ac iddo fo i bobl ddallt beth sydd yno fo. Dydy o dau ddim ar silff heb i neb ddarllen o. Mae gen i chydig o adnodau o'r Beibl i ddarllen i chi. Annwyl Theophilus, ysgrifennaf yn fy llythyr cyntaf am y pethau aeth Iesu ati i'w gwneud a'i dysgu cyn iddo gael ei gymryd yn ôl i fyny'r nefoedd. Cyn mynd, dwedodd yr apostolion beth oedd am iddyn nhw ei wneud yn nerth yr ysbryd glân. Am bron 6 wythnos ar ôl iddo gael ei groeshoelio, dangosodd ei hun iddyn nhw dro ar ôl tro, a phrofi y tu hwnt i bob amheuaeth i fod yn fyw. Roedd yn siarad â nhw am y beth mae teyrniasau Duw yn ei olygu. Un o'r troion hynny, pan oedd yn cael pryd o fwyd gyda nhw, dywedodd fel hyn. Peidiwch gadael Jerusalem mes byddwch wedi derbyn y rhodd mae fy nhad wedi addo. Dych chi'n cofio mod i wedi siarad am hyn o'r blaen. Roedd Ioan yn bedyddio a dŵr, ond mewn ychydig dyddiau, cewch chi eich bedyddio ar ysbryd glân. Pan oedd y disgyblion yn cyfarfod gyda Iesu, roedden nhw'n gofyn iddo o hyd. Arglwydd, ai dyma pryd wyt ti'n mynd i ryddhau Israel? A'i gwneud yn wlad annibynnol, unwaith eto. Ateb Iesu oedd, Duw sy'n penderfynu pethau felly. Does dim rhaid i chi wybod beth ydy amserlen mae Duw wedi threfnu. Ond bydd yr ysbryd glân yn disgyn arnoch chi, ac yn rhoi nerth i chi ddweud amdana i wrth bawb, yn Jerusalem a Jwdea, yn Samaria a drwy byd i gyd. Yna, ar ôl iddo ddweud hynny, cafodd ei godi i fyny'r awyr o flaen ei llygaid. Dyma cwmwl yn dod o gwmpas a diflannodd o'r golwg. Tra oedden nhw'n syllu i'r awyr yn edrych amdano'n mynd. Yn sydyn dyma 2 ddyn mewn dillad gwyn yn ymddangos wrth ei hymyl nhw, a dweud, chi Galileaid, beth ydych chi'n wneud yn syllu i'r awyr? Mae Iesu wedi ei gymryd i nefoedd oddi wrthoch chi. Ond yn union yr un fath a gwelwch e'n mynd, bydd yn dod yn ôl eto. Mae yna un adnod yn bwysig iawn. Ond bydd yr ysbryd glân yn disgyn arnoch chi, ac yn rhoi nerth i chi i ddweud amdana i wrth bawb, yn Jerusalem a Jwdea, yn Samaria a drwy byd i gyd. Rwan te, yr eitemau nes I ddangos I chi, maen nhw angen pŵer, a da ni angen pŵer fel yr ysbryd glân I helpu ni deud wrth bobl am Iesu Grist, deud wrth eich ffrindiau ar ysgol. Ie? A dyna oedd o ddewid Iesu, bod Duw yn mynd I anfon yr ysbryd glân at y disgyblion, fel bod nhw'n gallu
dweud wrth Iesu Grist deud am Iesu Grist wrth bawb. Wan, mae angen i chi gael 3 tamed o bapur. Iawn? Na chi eisiau chi cael 3 tamed o bapur. Ar y papur, mae isio i chi sgwennu y geiriau deall a tystio a byw. Pan dyn ni'n dod yn Gristion, mae'r Ysbryd Glân yn dod i fyw yn ein calonnau ni. A dyma mae Iesu'n deud wrth y disgyblion, fysa'r Ysbryd Glân yn helpu nhw. Yn gyntaf, i ddeall mwy amdan Iesu ac am Dduw. Ac yn ail, i dystio fod nhw wedi gweld Iesu ac i sôn am Iesu wrth bawb arall ac sôn am gariad Duw wrth bawb arall. Ac i fyw. Gweld o? Ac i fyw yn ffordd sy'n plesio Duw. Mae hynny'n bwysig i chi. O be fedrwch chi wneud ydy gwneud cadwen, link. Achos maen nhw i gyd yn mynd efo'i gilydd. A mae eisiau chi gosod nhw fel cadwenni. Pan da chi wedi gweld y cadwenni, y papur mae pobl yn gwneud a dolyg weithiau. Sa chi'n gosod nhw, lle da chi angen papur bach yn hirach na hyn. Ond cofiwch, mae'n bwysig bod ni'n deud am be mae Iesu wedi wneud wrth yn ffrindiau. Mae'n bwysig bod ni'n tystio a bod ni'n deall be mae Iesu Grist wedi wneud. Rwan, gadewch ni weddio. O Dduw, diolch i ti am anfon yr Ysbryd Glân i lawr i'n helpu ni. Ni fysa ni'n gallu gwneud dy waith di heb yr Ysbryd Glân. Mae yna gymaint o bethau eraill yn tynnu ni. Diolch i ti am y plant, i ni cael dysgu ac dweud wrth y plant. A bod y plant hefyd yn gallu dweud wrth ei ffrindiau am Iesu. Diolch i ti am yr Ysbryd Glân. A diolch i ti am yn caru ni gymaint. Bod ti yn danfon ac yn danfon yr Ysbryd Glân arno ni ac yn dangos i ni y ffordd cywir i dy blesio di ac i dy garu di. Amen.